طيب استاذ on va continuer. خلصتوا نقل؟ سيني يا أستاذ بس شوي. سيني في شغلة صغيرة. يلا. أستاذ مش حال. اوكي استاذ. يلا خليني بس بدي محي اللي كتبتهم هون. خلاص غيرت. طيب exercice 2. La cloche de l'église de Notre-Dame de Paris. Le bronze de la cloche de l'église de Notre-Dame de Paris est un alliage de cuivre CU et d'étain. alliage يعني هو mélange homogène بشكل solution بس احنا حنسميه alliage ما بدنا نفوت هلا نحن بهود الديتاي. Une pièce de ce bronze est traitée avec une solution acide contenant des ions H+. Sachant que seul l'étain est attaqué par les ions H+, elle se transforme en ion S1,2+, en libérant le dégagement de l'hydrogène gazeux selon l'équation non équilibrée de la réaction. S1 plus H donne S1,2 plus H2. Équilibrer cette équation, en se basant sur le nombre d'oxydations. Montrer que cette réaction est une réaction redox. Identifier l'oxydant et le réducteur. Pour indiquer comment on peut identifier la présence de deux hydrogènes gazeux. يلا équilibrer cette équation. كيف بنعمل équilibre يا استاذ لهيدي الايكواسيون؟ بده يكون النمبر اسمه نمبر اتوم بالبروتين نفس اللي قبلها يكون نفس الشيء بيكون سوا بعض. يعني il y a conservation du nombre d'atomes. يعني le nombre d'atomes dans le réactif doit être égal au nombre d'atomes dans le produit. ايه علي رشيد يلا استاذ اعمل لي équilibre. علي نعرف هدول الاصل اول شيء. أول شيء خلينا بالS1. Dans le réactif, combien y a-t-il d'atomes de S1? une seule وبالبرودوي كمان une. برافو. عندي un atome بun atome. Très bien. يعني l'élément nombre d'éléments هو 1. طيب الH عندي H بالرياكتيف وكم H بالبرودوي؟ في دو باسمه كيف بالبرودوي. بنعمل لها اكيليبر؟ نعرف هدول الاصل بالجي اسمه وين بنحط الدو؟ دو قبل الاش. Très bien, بتصير هيك 2H+. برافو يا علي. En se basant sur le nombre d'oxydation, montrer que cette réaction est une réaction redox. Batoul فتوني. Oui. Yalla, montrer que cette réaction est une réaction redox. Réponse. Le SN0. Nombre d'oxydation de S1,0, d'accord. Le H plus ou plus 1. Le H plus 1. يلا أسرع يا بتول. الاس ان 2 بلس. بتول بعدك معنا استاذ. Plus 2. C'est plus 2, d'accord. Ou le H2. Plus 1. Non. 0. C'est 0, c'est un corps simple moléculaire. 1R. يلا. يلا كيف بنبر هنا انه هي رياكشن ريدوكس يا بتول؟ Le SN, le nombre d'oxydation augmente. Très bien.
فelle subit l'oxydation. Subit oxydation, bravo. والH, le nombre d'oxydation diminue. فإذا Elle subit la réduction. Donc c'est réduction. une réaction redox. Bravo, très bien. Bravo, Batou. فإذا هيدي réaction redox. Diamant, partie 3. Le NO de SN, le SN subit l'oxydation, Très bien. alors c'est le réducteur. C'est Et l'agent le H réducteur. c'est l'agent réducteur Oui. et le H subit la réduction, alors c'est l'agent oxydant. ما بقول H، بنقول H plus يا أستاذ. H+. فإذا ال H plus هو اللي عمل réduction، فإذا ال H plus هو l'agent oxydant. طيب identifier comment peut-on identifier la présence de l'hydrogène gazeux؟ مين عنده فكرة يا أستاذ؟ كيف بنعرف إنه هيدا الغاز اللي عم بيطلع من خلال هيدا الرياكسيون هو دي هيدروجين؟ شو التست؟ متذكرين؟ كيف بعرف إنه هيدا الغاز هو دي هيدروجين؟ طب كيف بعرف إنه هيدا الغاز هو ديوكسيد يا أستاذ نعم؟ بالكومبستيون كيف يعني بالكومبستيون؟ بيعمل ديتوناسيون. بيعطي ديتوناسيون بوب، برافو. إذا الهيدروجين بيعطي ديتوناسيون بوب près d'une flamme. يلا اكتبوا الريبونس. شباب صبايا ماشي الحال؟ Oui. لا أستاذ. لا أنا رح آخذ الحضور هلا، أنا قطعت عندي الكهرباء. أوكي بس أنا بدي أشوف إن شاء الله ترجع تزبط قبل ما يطفي اللابتوب، بس بدي لحق آخذ الحضور. يلا أستاذ قد ما فيكن عجلوا بس لحتى نحط الفيش قدامنا. منيح، عندي 10 طلاب، برافو عليكم، برافو. يلا آية منا موجودة، ما هيك؟ باسل منه موجود، بتول موجودة، أستاذ آية عم بتجرب تفوت بس الواي فاي عندها منه ماشي. حسين بلحس منه موجود، ديامان موجود، ديان موجودة، علي بعلبكي موجود، كمان علي بعلبكي منه موجود، علي سلمان موجود.
علي فردون موجود، علي رشيد موجود، فاطمة عبد علي موجودة، فضل بعده أو اختفى منه موجود، قاسم بيطار منه موجود، كريم منه موجودة، لانا موجودة، محمد بلحس منه موجود، هلا موجودة، كمان هلا منه موجودة. يلا يلا خلصنا نقل. طيب لنروح استاذ هلا على بارتي تانية اللي هو الفيش سوبلومونتير. يلا يلا commencez à écrire l'exercice 1. Écrivez, monsieur, l'exercice 1 et commencez à le faire. Yalla, dépêchez-vous. أستاذ ما فيك تبعتوا على ملفاته من نطبعه؟ بعرف يا محمد مدايح انك موجود استاذ، مش الحال. يلا استاذ بنكتب السؤال. انت ياما سمعتك استاذ، حنزلهم على الملفات بس المفروض بدنا نكتبهم على الدفتر. تفضل. يلا استاذ نبلش ريبونس. هشام، calculez le nombre d'oxydations de l'élément azote dans chacun des espèces chimiques suivantes. Pour un 2, ya Hicham, à quoi est égal le nombre d'oxydations? Un 2. Oui. أستاذ نحن بنكتب كل إكسرسيس بعدين بنجاوب أو كل لا لا، إكسرسيس exercice لحاله exercice طولوا بالكم، نكتب أول واحد وبنوقف. أوكي. Oui Hicham, pour un 2, à quoi est égal le nombre d'oxydations? وما حدا يكتب شي ريبونس هلا، بس اكتبوا الاكزرسيس ونرجع نكتب الريبونس مع بعضهم كلهم. هشام لازم نكتب كل هلا كل عند التخوة اخر نكتب كل الاجوبه مع بعضهم. لا، نكتب كل اكزرسيس لحاله استاذ. اوكي. هشام ما عنده ريبونس. محمد مدايحلي عندك ريبونس؟ اختفى محمد مدايحلي.
استاذ تطلع زيرو عشان كوخ سامبل. Oui, Hicham. تطلع زيرو عشان كوخ سامبل. OK, 0 لأنه كوخ simple. طيب. Lana, le nombre d'oxydation de N dans NH3. soit n égale x ولا h plus 1 Oui. فبعدين بتصير x plus 3 fois plus 1 بتصير x égale moins 3. Très bien. بيطلع هون c'est moins 3. بنعمل calcul. Diane, بالH NO3. ال H plus 1 وال H plus 1, N, NX X والO, وال O هي moins 2 moins 2. يلا اعملي calcul. بيكون égal 0 بنحط Ça. plus 1 X و moins 2 fois 3 صح ولا لا؟ Plus 3 fois plus moins 2 égale 0. à 0. OK, Mohamed Balhas. Donc, c'est plus 1 plus x moins 6 égale 0. X moins 5 égale 0. Yani x égale plus 5. 5. NO2 moins. Fatima. Oui, Estelle. X plus 2 fois moins 2 est égal à moins 2. صح. فإذا النمبر d'oxydation استاذ للN هي x وللO هي moins 2. نعمل x plus 2 fois moins 2 égale à combien? X moins 4 est égal à moins 2. C'est égal à moins 1. هيدي oui, NO2 oui, moins. oui, C'est bien. cherche voir. X Oui. moins 4 X égale est égal. moins 1. X égale plus 3. Oui. هناخد علي بعلبكي. علي ما في صوت. وي استاذ وي. يلا الان اش 4 بلس الان اكس الان اكس برافو. الاش الاش بلس 4 نو كل اش قد ايه الاش لوحدها؟ ليش عم بتقول بلس 4 يا استاذ؟ بلس 1 سي بلس 1. اوكي. دونك يعني بنعمل وي اكس بلس 4 فوا بلس 1 برافو ايجال ايجال بلس 1. قد ايه الشارج اللي هي وي بلس 1؟ Donc, c'est x plus 4 égale plus 1, yani Plus x 1. égale moins 3. 3. Écrivez la réponse, Esthez. Yalla, rapidement. Tfadal.
استاذ خلصوا النقل. خلصوا النقل واعطوني خبر يلا. شباب صبايا خلصنا نقل؟ لا. Yalla, on continue. Oui. Yalla, c'est l'exercice 2. Considérez les affirmations suivantes. L'affirmation 1, le magnésium perd 2 électrons pour former l'ion magnésium Mg2+. L'affirmation 2, l'ion argent Ag+, gagne 1 électron pour former l'atome d'argent Ag. Écrire la demi-réaction de chaque énoncé. Fadal. Il y a transformer chaque affirmation, chaque énoncé en une équation. يلا écrire l'exercice pour répondre. راح اخذ مين بده يعطيني ريبونس؟ بتول. بتول
Oui. يلا أستاذ. Réponse. Mg de plus flèche, Mg plus 2 électrons. Lire l'affirmation 1 يا بتول. Le magnésium perd 2 électrons pour former l'ion magnésium Mg de plus. طيب أستاذ شو يعني لما يقول لي pour former؟ شو يعني؟ يعني مين الرياكتيف ومين اللي برودوي؟ يعني Mg plus 2 électrons بيعطينا Mg de plus. لما تقولي Mg plus 2 électrons Flèche. يعني الMg أخذت 2 électrons. طب هو شو عم بيقول لنا يا أستاذ؟ Perd. بير. بعدين شو يعني Mg de plus؟ يعني déjà perdu 2 électrons فإذا الMg يا بتول بده تعطيني Mg de plus 2 électrons. انتبه يا أستاذ. عم بيقول le magnésium perd 2 électrons pour former l'ion magnésium Mg de plus. يعني الMg ما بنحط moins 2 électrons. يعني الMg بده يصير Mg de plus وفي 2 électrons perdus. Lana, Oui. l'affirmation 2. Ag plus 1 électron, flèche Ag. Bravo. شو قال لي؟ قال لي l'ion argent Ag plus gagne un électron. Gagne يعني plus un électron pour former l'atome d'argent اللي هو Ag. طيب عم بيقول لي هون يا استاذ indiquer la nature de chaque demi-réaction. أي oxydation أي وحدة réduction. ناخذ التياما. تياما. Oui, أستاذ. Quelle équation هي oxydation أي équation هي réduction. La première est شو اسمه oxydation ليش؟ عشان الجان مين اللي جان؟ الأمجي. لا هون قصدي الأمجي. هون الأمجي جان يا تياما. لا قصدي بالإلف باردون. ما كنت مركزة معنا ما هيك؟ جواب صريح. ما كنت مركزة معنا صح؟ هيك كنت عم بنقول. طيب بعرف. فإذا الأستاذ le magnésium perd 2 électrons. فإذا نحن قلنا الأوكسيداسيون c'est le processus où il y a perte d'électrons. فإذا هيدي أوكسيداسيون و Ag plus 1 électron بتعطينا Ag هي الريدكسيون. يلا.
يلا كتبنا الريبونس، اكيد صرتوا كاتبين السؤال. Oui. يلا استاذ on continue l'exercice 3. بس باشا بس يعني خلاص الريبونس يا أستاذ. يلا استاذ. وين صرت يا علي؟ بالكستيون 2 عم بكتب الافورماسيون 1 افورماسيون 1. يلا يلا حبيبي يلا ما بأس. أستاذ مش خلصت. اوكي. يلا استاذ حضروا الاكزرسيس 3 بسرعه شوي لو سمحتوا. السي او هي منا سي اكسجين، هيدا اليمون اسمه كوبالت، ليكو السي ماجسكول والاو مينوسكول لانه اكيد هلا في جزء حيغلط فيهم. Écrire le nombre d'oxydation de chaque élément dans l'équation chimique ci-dessus. هات لنشوف مين بده يعطينا النمبر d'oxydation. علي فردان. Ali, pour CO2+, à quoi égale le nombre d'oxydation? Plus 2. Plus 2. Mg? 0. 0. CO? 0. Mg de plus? 2 plus. Plus 2. Diamant, montrez que cette réaction est une réaction redox. Oui. Le NO de CO de plus Oui. diminue de plus 2 à 0. D'accord. Alors, il subit la réduction. Bien. Et Mg, le NO de Mg augmente de 0 à plus 2, alors il subit l'oxydation.
فإذا c'est une réaction Donc, c'est une réaction redox. redox. يبقى عندنا آخر بارتي استاذ. Préciser l'agent oxydant et l'agent réducteur. L'agent oxydant هو CO2+, لأنه subit la réduction. والagent réducteur هو MG car il subit l'oxydation. استاذ اعملوا سكرين شوت لأنه ما حتلحوا بعد معنا 1 minute. اعملوا سكرين شوت لو سمحتوا الكل وبقول لكم ميرسي pour votre attention. صبايا بدي اقولها هالمره، صبايا برافو عليكم في درس. شباب للاسف العدد الاكبر فيكم منه عم يدرس. في حدا دارس بس في العدد الاكبر ما عم يدرس للاسف. ويعطيكم الف عافيه لكل تلميذ درس وعم بيتابع وعم بيتعب. Bonne journée. أستاذ. À lundi. أستاذ. Au revoir, Esther. Au revoir. Merci.